Je veux peindre la terre une mère affligée, qui est entre ses bras de ses enfants chargés. Ô âme indigne de ma tendresse maternelle, qu'avez-vous fait de moi? Vous m'avez détérioré, vous m'avez affligé, vous m'avez consumé. Ah, je regretterai presque le règne de Saturne avant votre arrivée. Comment expliquez-vous la perte des précieux écosystèmes que je vous ai légués? Comment justifiez-vous l'agriculture productiviste et les OGM qui me dénaturent? Vous n'avez pas conscience de la gravité de vos actes. C'est pourquoi j'entreprends de vous chanter mon histoire. Homme qui avait malmené votre univers, écoutez bien. Selon l'un de mes enfants qui s'est intéressé à l'origine de l'inégalité parmi les hommes, vous, représentant libre de l'humanité, avez détruit votre terre par l'agriculture. Puis, pour l'amélioration de votre confort, vous avez érigé le superflu en chose très nécessaire afin de subvenir à vos besoins toujours plus capricieux. En défigurant votre terre-mère de tous vos acides et la noyant dans vos pesticides, vous l'avez rendue stérile. Cette pratique intensive de l'agriculture a engendré un autre fléau qui a marqué l'apogée de votre âge de fer, l'industrialisation. Après m'avoir ainsi peuplé puis dominé sans égard, vous m'avez fait subir 4 mutations qui m'ont mutilé. Cela ne vous suffisait-il donc pas de vivre à mes dépens, dans la paix, sans loi, ni crainte, ni guerre? Aviez-vous besoin de succomber à la libido dominandi qui vous a conduit à vous entre-déchirer dans des guerres intestines? Comment expliquer ce désir de surenchère qui vous anime perpétuellement, accélérera votre déclin et vous mènera à votre propre perte? L'œuvre de votre négligence, le 7e continent, s'étend et se propage un peu plus chaque jour, comme une tumeur qui ronge mes chairs. Juvénal disait en son temps que la nature n'a trouvé aucun nom de métal assez vil pour qualifier l'air que vous vous êtes forgé. Or, vous avez découvert une matière à la hauteur de ce désastre. Mais ce siècle de l'uranium sera votre dernier. Vous vous demandez sûrement qui je suis. Pourquoi je vous raconte cela? M'avez-vous regardé lors de mon récit? Avez-vous lu la douleur dans mes yeux? Peut-être êtes-vous aveuglé par ce voile que vous appelez pollution, votre création. Vous l'auriez remarqué si vous m'aviez considéré à ma juste valeur. Cette histoire, c'est celle de Gaïa, c'est la mienne. Vos aînés ont institué des lois afin de me protéger. Partant du principe que je suis un être vivant, ils ont considéré que, article 2, tous les êtres vivants qui peuplent la Terre représentent une partie de la diversité constitutive de la Terre. Alors au nom de quoi des dizaines de milliers d'espèces sont-elles sacrifiées sur l'autel de la mondialisation? Alors au nom de quoi les habitats des manchots devraient-ils être remplacés par de plages surpeuplées? Alors au nom de quoi les pandas géants devraient-ils être remplacés par de vulgaires chihuahuas? Et au nom de quoi les koalas ou encore les ours polaires devraient-ils être éradiqués de la Terre? Toute vie, et en l'occurrence la mienne, doit être sauvegardée par les espèces qui me peuplent, et notamment les hommes, ces animaux politiques. Article 4. Tout comme les êtres jouissent des droits humains, tous les autres êtres de la Terre ont également des droits spécifiques à leurs conditions et propres au rôle et à la fonction qu'ils exercent au sein de la Terre. Alors au nom de quoi vous arrogez-vous le droit de vie ou de mort sur les espèces avec lesquelles vous devez cohabiter? Article 7. Tous les êtres ont le droit à l'eau comme source de vie, à la pureté de l'air, à la pleine santé, à être libres de contamination, de pollution et de déchets toxiques ou radioactifs. Et pourtant, je suffoque à cause des immondes et incessants crachats noirâtres de vos véhicules, tandis que vous prélevez de mes entrailles certaines ressources pour les mouvoir. Peu à peu, vous, les hommes, me détruisez, me videz d'une eau vitale pour aseptiser vos intérieurs insipides. Vous détruisez sans scrupule la couche d'ozone qui me protège de ces radiations mortelles, cette couverture qui m'enveloppe et vous empêche d'être réduits en cendres, vous et votre progéniture.
les voitures, les déchets, les usines, l'agriculture intensive, les centrales nucléaires sont autant de problèmes à l'origine inventés par l'homme pour améliorer son confort, qui, faute de modération, finiront par le mener à sa perte. Car qui pourrait survivre décemment en inspirant cet air dénaturé et pollué par la bêtise humaine, ou en buvant cette eau empoisonnée et troublée par l'industrialisation et l'inconscience? Laissez-moi vous raconter la fin de mon histoire. Mon frère Eros suffoqua le premier de la haine entre les hommes, ce qui provoqua une guerre universelle. Puis, Aphrodite, soulevée par ce spectacle, mourut de chagrin. Et ce fut la fin de la beauté sur terre. Déméter ne put se battre éternellement. Ses dernières ressources s'épuisèrent. Enfin, quant à moi, ma peau est terne. Les cancers chimiques me rongent, me dévorent, j'étouffe. Mes plaies sont béantes, et mes océans devenus de véritables décharges finissent par asphyxier la faune marine que j'abrite. Mes enfants me tuent lentement, mais sûrement. Je les vois, tous, ignorant ou se cachant les yeux afin de ne pas voir la cruelle réalité. Cependant, le mal est fait, et nous ne pouvons revenir en arrière. Je vous ai donné un toit, et vous avez violé l'asile de mes bras. Je vous ai donné une famille, et vous l'avez massacrée. Je vous ai donné la vie, et vous l'aviez piétinée. Je suis cette femme éplorée en sa douleur plus forte, dont parlait Agrippa d'Aubigné, qui succombe à la douleur, mi-vivante, mi-morte. Et comme elle, en guise de dernière parole, je vous donne ces mots. Vous avez, félon, ensanglanté le sein qui vous nourrit et qui vous a porté. Or, vivez de venin, sanglante géniture. Je n'ai plus que du sang pour votre nourriture. Merci.